Ӕстдӕсӕм майы Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты музейы байгом экспозици ӕхсӕнадӕмон музейты боны цытӕн. Уазджытӕн сӕ бон у ӕмӕ феной алыхуызон ӕхсӕнгарзы хуызтӕ, ис дзы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты къуым, афтӕ ма алыхуызон куклаты коллекци, се хсӕн Сырдоны хуыз дӕр. Фенӕм ма дзы ис зындгонд нывгӕнджыты куыстытӕ, кӕцытӕ университетӕн ӕрцыдысты лӕваргонд. Зоологийы залы та ис алыхуызон сырдты экспонаттӕ, стӕй ма нӕ республикӕйы территорийыл цы цъиутӕ ӕмӕ ӕндӕр цӕрӕгойтӕ цӕры, уыдон быдыргъытӕ. Музейы комплексы этнографийы залы та ис хӕххон дуры хуызтӕ, кӕцытӕ ссардӕуыдысты нӕ республикӕйы территорийыл. Университеты ректор Тедеты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, музейон комплексы экспонаттӕ бонӕй-бон кӕнынц фылдӕрӕй-фылдӕр. Хочу отметить, что сегодня у нас выставлены образцы горных пород. Они представлены, я еще добавлю, и подарены музейному комплексу ЮГУ. И еще раз, конечно, огромное спасибо всем тем, которые приложили руку и к созданию музейного комплекса, и к обогащению его разного рода экспонатами. Уый ма банысан кодта, музейон комплексы арӕх уагъд кӕй цӕуынц алыхуызон равдыстытӕ. Фехъусын ма кодта, зӕгъгӕ ма сентябры кӕй уыдзӕн зынгӕ ирон нывгӕнӕг Есенаты Ӕхсары равдыст дӕр. Стӕй ма ӕрцӕудзысты Цӕгат Ирыстоны куклаты хуыздӕр автортӕ ӕмӕ равдисдзысты сӕ ног куыстытӕ. Музейон комплексмӕ ӕрбацыд хицауады сӕрдар Джусойты Константин, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов, Россотрудничествойы сӕргълӕууӕг акци Музейты изӕрмӕ Хуссар Ирыстон ӕрбаиу 2016 азы. Паддзахадон университеты ацы мадзал уагъд цӕуы ныр фӕндзӕм хатт. Джиоты Оксана Губузты Агуындӕ, Устаты Заур, телекомпани Ир, информацион рауагъд абон.